a post fi yuh, and yuh do spot. Easy, yeah. Yeah, easy, yeah. Yeah, but Queenie a friend. And then Queenie, yuh know, next thing too. As I seh, this woman power thing weh mi see yuh always a promote, and mi hear Del Sita seh when it come to the marriage, like, mi married and mi still respect mi marriage, and she give yuh all the present fi all a that, because with everything weh said and done, people dem know seh yuh still respect the marriage, even though yuh and the partner still not together, based on what yuh talk and what yuh emphasize about that. Mi hear the people dem Yes, mi respect mi marriage because mi get the experience and a my marriage, so mi still haffi protect mi title. People nuh mek no sense, yuh know, RT. RT, from mi likkle mi waan married, so mi respect marriage, and mi is a somebody weh maintain marriage from mi likkle bit. So now mi marriage, unu big up Del Sita. Unu fi watch Del Sita review weh she do pon behind RT Boss and Amari on stage interview. It's a good girl power interview, a good The fans dem, when mi did ask Queenie fi come out, and even Queenie a seh she, yuh know, she never waan come out, and when I seh, "Don't come in and trust him," alright, it come to, she come out, and it over now, and we do the excitement, and it boil down now where everybody good again now. Yuh see it? It never hard. 'Cause yuh know what, RT, yuh know why mi never waan come out, RT? Yuh see, with, see, true, mi know mi temperament, RT, mi walk away from trouble, yuh know. So memba mi deh pon the island and the man deh pon the island, yuh know. And mi nuh waan nobody tell no lie pon mi seh mi a hunt nobody or mi trouble nobody. So when mi hear mi tell yuh seh mi nah go out, yuh know, mi a stay inna my own a comfort zone, yuh know. That's mi nuh stray, mi nuh buck nobody fi nobody kick mi down or throw mi down, so mi stay. Just when yuh seh Queenie, mi a get security. Mi a get a two security, mi get this. And even that nice artist, a different escort, so yuh bring a different thing to the table. By you doing that, yeah, what happen, sister, mi a move with the policeman move with mi. Mi walk out deh so him come with mi. RT deh pon Queenie. Oh, yuh unruly, so Queenie, yuh haffi mek the policeman carry yuh around deh so. When yuh look mi deh all over the party. RT haffi seh to my soldier dem seh, "Oh no." But my soldier dem done deh already. Yuh done know mi a queen, so dem haffi tek care of mi. But RT, that's your wifey. What's your name again? Mi know her, yuh know. Memba yuh name. Mi a show dem how long we married. Yeah. Nice. But one day, yuh never know. Mi and Queenie a friend. What do you never know what? Yeah, a nice wife. My wife nice and pretty and sexy. So, Queenie, what about the friend, yuh know, your friend inna the shop, the Lord God love her vibes. She seh she is a joy to reckon with. Artist, I love you. Yuh haffi laugh when yuh see the around yuh, man. Jesus, if it full of drama. Always that's Yuh know, she mek mi see the Del Sita something. Pants, big up your damn self. Thank you. And she mek mi see the Del Sita something inna RT. She seh, "Crazy, Del Sita do one good review fi yuh, fi on stage." And mi seh, "Yeah." Seh, Yvette deh. Yvette. Yvette, we love you. Morning, Yvette. Vibe Master, fi a big woman, mi nah lie, you are so much full of vibes. Full of vibes and more bad, yeah? A true, man, a one life we live. When a cost no life, no cost no life. We can laugh. You know that's the greatest thing. Queenie. You're a fun-loving person, RT. I'm going back to America, and going back to America, and yuh memba seh we have things to do in March, 'cause mi know it look like yuh nuh fully ready yet. But mi a should out. Mi a come, RT, mi a come Canada with yuh, RT. Mi seh mi a should out and mi nuh know when yuh a leave, 'cause yuh nuh ready yet. Oh, yuh a leave Jamaica. Oh. You know, RT, a yuh mek mi deh a Jamaica so long, you know. Did you know that yuh mek mi still here? Eh? And a good thing yuh did mek mi stay inna RT because If mi did stay, mi woulda get so much things done, 'cause dem woulda leave undone. So di fact that yuh tell mi never did fi go up, a yuh mek mi nuh go up. Mama, yuh busy, like, mi like how yuh a ride and a whistle and a do a lot of private things and a get things sort out, because everything start, mi realize seh everything a work in yuh favor, yuh want it. So that's good. Good and beautiful, RT. Beautiful. Today, yesterday a mi son birthday and tomorrow mi daughter birthday. And mi a tell yuh, see dem birthday present weh dem get, it's beautiful. Yeah, man, mi a do well, man. Big up yuh damn self. Yuh nuh need to worry yuhself. Soon as, part of my milestone. Soon as we crack the deal and get through with this whole Ben prosperity and whatever the career can bring for you, yuh done know yuh nice, yuh know, Queen. Yeah, we are par. Prosperity. Morning. Yeah. Hey, so Queenie, when mi go up, I'll give yuh something, give yuh something for the crazy dem Valentine. Mi want mi do a little thing called Friendship Love Valentine, where we can do it something on Valentine. If a Jamaica yuh go deh or not, but if a Jamaica yuh go deh, it better we just send the money and buy some, you know, some things and give it. So we want to do something Valentine. Oh, that would be nice. That would be nice. We can work it out. We a go make Ingmar be, what's your name, Miss Bling. Make she help you with ideas. Yeah. She have good ideas, she like Miss Bling, you know. Miss Bling, yeah, man. Big up yourself, Miss Bling. She always a talk about Miss. Yeah, man. Mi have to big up Miss Bling. You know why? She give me girl power. She empower me when mi a go through mi rough patch. And she seh, Queenie, from yuh come pon the live with mi a RT, mi nuh tek no more story about yuh, 'cause the whole of we a woman, and she, you know, and I have to appreciate that. Yeah. Eh? All right. Big up Miss Bling and RT, mi go to Valentine present. Yeah? RT, that would be nice. So we gotta work on that. But away from that, mi a go do the studio link up. When So RT, yuh nah go home. Mi think yuh deh a England, you know. Mi think yuh deh a America. No, not yet. When we a go do this? When we need to get studio, yuh draw the studio thing, yeah? Eh? We should have been got studio, you know, but mi a go up and come back. Yeah, man, mi can't get from the RT. Mi want go studio Wednesday, you know, 'cause mi see the guy yesterday and tell him I go studio Wednesday. But it's so my brains caught up at daytime, I do so much thing. When evening come, mi just go sleep for the next day. Yeah. Hey, Queenie, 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 mi have this whole idea, man. Make it wet. The wet song. Wet, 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 wet. Mi want to do the wet and dry. You like it wet. Mi have fun. Mi have the idea there with you, man. RT, now yuh turn down. No, mi not doing no wet song with you. That sound like it a give mi orgasm. No. This is something wet. You like it wet, wet. You like it wet, wet. You like it slap, slap. Yeah. Yeah. And I say, RT, you make me wet. RT, you make me slap. You like it wet. Let me stop it. It better say she put, I say, I go say, make it wet, wet. And mi a go say, I like it wet. I like it wet. RT, make me wet.